السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهدي الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd <coughs> Mashyurul muslimin wal muslimat rahimakumullah Insyaallah pada sore ini kita akan membahas sebuah tema tentang peringatan bahaya bid'ah <coughs> dari Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha ia mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa raddun." Siapa saja yang mengadakan suatu perkara baru dalam agama kami yang tidak ada asalnya, maka perkara tersebut tertolak. Dalam lafal Muslim disebutkan, Man amila amalan laisa alaihi amruna fawa Barang siapa yang melakukan suatu ibadah atau amalan yang bukan ajaran kami, maka ibadah tersebut tertolak. <tuh> Apa faedah atau kandungan dari hadis ini? Yang pertama adalah syarat diterimanya amal itu ada dua. Yang pertama, ikhlas lillah. Ikhlas beramal karena Allah. Berdasarkan hadis innamal a'malu niat Sesungguhnya amal itu diterima berdasarkan niatnya. Yang kedua, almutaba'ah. Harus sesuai dengan contoh yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua adalah mengamalkan amalan yang tidak ada tuntunannya maka amalan tersebut merdudun atau tertolak dan ibadahnya tidak diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. <tuh> yang ketiga kalimat man ahdasa ini berarti mengadakan amalan yang baru dalam agama. Kalimat fi amrina maknanya adalah hal-hal yang diadakan dalam agama yang tidak ada contohnya dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, sekarang apa dampak buruk bid'ah? Yang pertama adalah bid'ah akan semakin menjauhkan pelakunya dari Allah. Ayub Asyiktiani, seseorang tabiin, mengatakan, Mazda sahibu bid'atin. Ijtihad dan illaz dada minallahi buad dan semakin giat pelaku bidah dalam beribadah semakin jauh ia dari Allah <coughs> Apa yang dikatakan oleh tokoh tabiin ini kebenarannya didukung oleh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mensifati orang-orang khawarij beliau bersabda Yakhruju fikum qaumun tahkiruna salatakum ma salatihim akan keluar di sisi kalian sebuah kaum yang kalian meremehkan salat kalian dibandingkan dengan salat mereka wasiyamakum ma siyamihim dan kalian meremehkan puasa kalian dibandingkan dengan puasa mereka wa amalakum ma amalihim dan ibadah kalian dibandingkan dengan ibadah mereka wa yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hana jirahum dan mereka membaca Al-Qur'an tetapi tidak melewati tenggorokan mereka maksudnya mereka tidak faham apa yang mereka baca yamrukuna min ad-din kama yamruku as-sahmu min ar dan mereka keluar dari agama Islam sebagaimana anak panah dilepaskan dari busurnya <coughs> Perhatikan bagaimana Rasulullah mensifati mereka sebagai kaum yang sangat giat beribadah lalu menjelaskan betapa jauhnya mereka dari Allah. Karena siapa yang beramal tanpa ilmu maka ia akan lebih banyak merusak daripada memperbaiki. Yang kedua, pelaku bid'ah tidak akan minum dari telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita bersabda Ana faratu kum al-hawt. Saya mendahului kalian di telaga. Layurfa'anna ilayya rijalun minkum hatta iza ahwaytu launa wa lahum iktuluju duni. Kemudian akan diperlihatkan kepadaku beberapa orang di antara kalian ketika aku akan mengambilkan minuman untuk mereka dari al-haud lalu mereka dijauhkan dariku fakul maka aku pun bertanya ai rabbi ashabi ya allah mereka adalah sahabatku mereka adalah umatku yaqul maka allah pun berfirman la tadri ma ahdasu ba'daka Engkau wahai Muhammad tidak mengetahui bid'ah yang mereka buat sesudahmu. Dalam lafal lain disebutkan. Innahum mini. Ya Allah sesungguhnya mereka adalah umatku. Fayuqalu. Inna kala tadrima baddalu ba'daka. Allah berfirman. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad. Tidak mengetahui bahawa mereka telah mengganti ajaranmu setelahmu ya setelah engkau meninggal fakul maka aku pun mengatakan suhkon suhkon liman badala ba'di celakalah celakalah bagi siapa saja yang mengubah ajaranku inilah dua laknat untuk orang-orang yang mengganti ajaran nabi sallallahu alaihi wasallam yang ketiga, pelaku bid'ah tidak akan mendapatkan syafaat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis disebutkan, "Ala wa inna awwalal khalaiki yuksa yaumul qiyamah Ibrahim alaihi salam." Sesungguhnya manusia yang pertama kali akan diberikan pakaian pada hari kiamat adalah Nabi Ibrahim alaihi salam. Ala wa innahu sayuja'u birijalim min ummati fayuqazu bihim za tashimal. Ingatlah bahwa nanti akan ada sekelompok umatku yang dihalau ke sebelah kiri. Fakulu maka aku pun bertanya, Ya Robbi ashabi, Ya Allah mereka adalah umat saya, mereka adalah sahabat saya. Fayukol Maka Allah pun berfirman, innaka la tadri ma ahdatsu ba'daka. Allah berfirman, "Wahai Muhammad, sesungguhnya engkau tidak mengetahui apa yang telah mereka ada-adakan sepeninggal engkau." Demikianlah kultum kita pada sore ini, semoga bermanfaat nasrum minallah wa fatun qorib wa basyiril mu'minin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh